Wak masak loli. Nah kalau hari itu wak lah masak sambal lado tanak jariang. Hari ku wak masak sambal lado tanak patai. Konyo dapet patai kiriman oleh-oleh kan. Jadi langsung lah wak eksekusi. Nah kalau hari itu wak masak sambal lado tanak jariang pakai ikan teri. Kini wak masak pakai bada balang. Pada aku entah lah yo kalau nyoba goreng tuh kok gatal urek gigi wak, tapi kalau nyari masak modelku lain ndak do. Bumbu-bumbunya sama jo sambal lado tanak yang jariang, cuman isinya aja beda. Nah dek ndak ada talua puyuh wak masukan talua ayam kampung, talua dari kandang. Lebih sehat. Aku nyoba masak mangannya disabui sambal lado tanak karena wak masaknya sampai nyo tanak sampai keluar minyak modelku. Padahal kan wak nak adu pakai minyak seketek pun tadi masaknya kan. Kok kalau nio yang versi basah-basah langsung disiko bisa matian api. Kalau nio versi keringnya tunggulah agak kering saketek kan. Konya.